إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Хириял диналъул вацал, цебесеб кӀиябго хутӀбаялда нилъеца бицана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам суннат кквеялъул, гьелъул хиралъиялъул, гьелъул тӀалъиялъул, исламалъ кинаб кӀвар гьелъие кьун бугеб, гьев аварагасухъги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьун букӀи Аллагьас нилъее берцинаб мисал, нилъ гьелда нахъе рилълъизе. Гьединго бицана гьев аварагасул суннат гуреб, тӀад бижизабураб жоги, ай бидгӀиял умурал, гьел жалги Аллагьас къабул гьаруларелъул, нилъеца гьабураб гӀибадат къабул гьабизе кканани, гьелъие буго кӀиго шартӀ. Жив Аллагьасе гӀоло гьабун букӀиги, ихлас букӀиги, нилъеца гьабураб гӀибадат аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам малъухъ букӀинги. ГьечӀонани нилъецго, нилъее бокьараб къагӀидалъ гӀибадатги гьабун, гьеб гӀибадат кигӀан нилъеца ихлас бугониги, аварагас малъухъ гьечӀонани гьеб къабул гьабуларо. Гьелъ букӀула, диналъул вацал, жинца гьабулеб гӀибадат чияс хӀисаб гьабизе ккола кидаги, аварагасул суннаталда соответствовать гьабулеб бугода гьечӀода. Диналъул вацал, кинабниги жое жаниб заман арагӀан нилъее бихьулеб буго цебетӀей. Дуниялалъул ишал жаниги, ахираталъул, ай диниялъул ишал жаниги. Цебес рузманалъул мажлисалда гӀодор чӀараб бицана, цебе нилъер росдал букӀараб хӀал. Нилъер росдал букӀари гурони, цогиязулги букӀараб батила гьединго. ГӀидалъул къоялъе гӀоло хӀадуризе хӀадурун, гьелъие хӀадурулел рукӀанила гӀадамал бахъун вино, жа, босун гӀаракъи, гӀидалъул къо кӀодо гьабизе гӀоло гьедин хӀадурулел рукӀана гӀадамал. 100 хазяйство гури гьечӀеб байжани, тӀубараб машина газун гьеб гьекъо жоялъул тӀагӀулеб букӀана щибаб анкьи, кӀиго анкьи жани. Диналъул вацал, настолько гӀадамазул жанис, бетӀерал жанис, гьеб жо хӀарамаб бугилан абураб жо къватӀибе бахъи, цо гӀаламат буго. Жодос хӀарамаб жо гьабулеб бугилан гъозда ракӀалда ккун букӀарагӀани, гӀидалъул къоялъ гьелъа хӀадурилагӀан. Гьебги бахъун. Настолько понятие тӀагӀиялъул гӀаламат буго. Исламалъул хӀарамалъа жо буго зина гьабигӀанаб, гӀаракъи гьекъигӀанаб, бикъигӀанаб. Гьеб жо буго исламалъ жанир рикӀкӀунел чара гьечӀого бокьарав чияс лъалеб жолъун. Гьеб жо гьабизе хӀарамаб буго. Заруратал абулъа, чара гьечӀого щибав чиясе лъалеб жо хӀарамаб букӀин. Гьеб жоцин бетӀерал жанис къватӀибе бахъун кӀун буго гьеб гӀадамал бусурбабаз. Щайгурелъул жидее гьеб жо хӀарамаб букӀин лъалеб бугин, гьелъул мунагь букӀин лъалеб бугин, гьеб жо жинда лагӀнат кьураб, Аллагьас жинда нагӀнат кьураб, проклятый жо букӀин лъалаги букӀун, гьеб жоги босун гьел гӀидалъе хӀадуризе рукӀичӀел гӀадамал. Щай, ну, дигӀан гъозул понятие бахун. Гьединаб гурин исламги, гьединаб гурин динги хутӀичӀеб мах, диналъул вацал. Гьеб махалъ рагӀизачӀун цо пуланал гӀадамаз. Пуланал гӀадамаз щибха абила? Основной хутӀизго, Аллагь рехсейги, доб гьабги, тӀарикъаталъулги, гьеб суфистал абулаха. Гьезул шуйихал хутӀи, гьезул муридзаби хутӀи, гьеб бахъа цо дагьаб гӀалимзаби тӀагӀизаруна. Гьеб Аллагь рехсолей гьел чагӀи хутӀи, сабаблъун ккана, гьеб цо дагьаб исламалъул нур гьебмес загьирлъанцин хутӀараб. Гьеб махалъ, диналъул вацал, гьел тӀарикъаталъул устазаз малъараб жо букӀана. Щибилаха абиланчи. ЦӀар лъаларо мун. Гъоб гьаб заман тӀубараб бомба гӀан жо букӀана гьеб. Гьединаб ракьалъиялъ, гьединаб динукълъиялъ жани, ла илагьа иллаллагь яги астагъфируллагь абизе гьез малъи, гьеб гӀадамазда гьеб жо малъи, гьеб жо бичӀчӀаби, гьеб жо букӀана кӀудияб жо. Доб заманаялъ. Гьеб жо букӀана предел. Кибухъ букӀана, диналъул вацал, аварагасул суннат кинабиям цӀехолел гӀадамалги гьеб жоги гьабулеб заман, гьеб заман. Дид лъалеб заманаялъги хаду, гьеб бицулеб хӀадис, сахӀихӀабищ би, загӀипабищ би, мавдугӀиябищ би, яги гьерсилабищ би, гьикъараб махалъ зудубалун чӀолел рукӀана дибирзаби. Настолько бикӀул бучӀа жо понятие. Щай гъол зудубалун чӀолел рукӀана? ГӀадамас востребовать гьабулеб букӀичӀо, цӀехолеб букӀичӀо. Гьединаб букӀана положение диналъул, лъикӀ лъаларищ гьеб? Гьелъ, диналъул вацал, гъоб замана цо жо малъанилан жодотӀа, гъобги ккун жакъа рукӀизе данде кколаро гӀадамал. Жакъа технология цӀикӀкӀун буго, гӀалимзаби цӀикӀкӀун руго, къватӀис бачарахъ бегьун буго, доров СагӀудиялъ ун, Египеталъ ун, Кирохги изе ун, гӀелмуги бачӀараб махалъ, гъоб заман гьабулеб жо гӀадамал чӀезе данде кколаро. Гъоб заман рекъон гъоб букӀун батани предел, гьаб заман жан предел гьеб гьечӀо. Цо-цо мунафикъзабаца, исламалъул тушбабаца бицараб жо гӀадамаз къабул гьабичӀо букӀизе, СагӀудиялъул, гӀараб ракьалда вагьабизм бугилан абун чӀучӀуги бицун. Гьениб вагьабизм батани, диналъул вацал, гьеб бегьулареб жо батанани, нилъеца гьабуларищин жо бегьулареб буго, диналъул вацал. Нилъехъ ислам кис бачӀараб лъаз ккун нилъее. Нилъехъ ислам Москвадас бачӀараб, диналъул вацал. Ленинас кьураб нилъехъ ислам. СагӀудиялъесги Маккадасги бачӀараб буго нилъехъ ислам. Гьенис асхӀабзаби нилъер Дагъистан щван райи рачӀо, гьенис шагьид гьенир рукъ рукъун. Гьедин щвараб буго нилъехъ ислам. Ислам гъоб заман батӀияб, гьаб заман батӀияб ккола, диналъул вацал. Гъоб заман аварагас рещтӀараб жо буго жакъа нилъеца гьабула. Гьелъ абула буго, тӀад жо бижизе бегьуларо чияс. Руссизе ккола дора. Жакъа росу тӀахьал ру, перевод гьабунги. Бокьараб мацӀалъ перевод гьаб, магӀарулалъ руго, гӀурусалъ руго. Гьиса бер рагьаладасан радалиса, къаси бер къарщизегӀан гьабиз бегьулищ, гьабиз кколещинал суннаталги, хириялги тӀадалщиназда хъвара тӀахьал. Азкаразул тӀахьал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам щиб гьабулеб букӀана рогьалил как базан хаду, бакъанил хаду щиб гьабулеб букӀана, каждый какда хаду кинаб тасбихӀ гьабулеб букӀана, щал азкарал гьабулеб букӀана, щал вирдал рукӀана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хъварал тӀахьал руго рачӀун, малъула гӀалимзабац руго, диналъул вацал. Гьеб жо цӀализ ккола, гьеб жо росиз ккола рукъу, лъималазухъ кьез ккола, лъималазда малъиз ккола. Гьениб азкараз жаниб ккола, диналъул вацал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам радал бакъанда гьабулеб букӀараб дугӀаби. СихӀруялдасан, бералдасан, кӀалалдасан, цоги тушманалъул квешлъиялдасан цӀунунел. Гъоб заманалъ кида цо жо букӀана, малъараб жо ккун, тӀокӀаб жо хисчӀого гӀадамал рукӀизе бегьуларо гьанчи. Гъоб заманалъ букӀараб хӀамидаб щай батани, букӀула дуниялъул иш жаниб. Дуе щиб хъвараб бице машина лъикӀаб? Саха машина, тамаха машина, шум гьечӀеб машина. Дина жаниги цебе тӀес ккола, диналъул вацал, гьединго. Гъоб заман букӀун бачӀина понятие суннатги, бидгӀаги, гьанже бугеб понятие. Чи малъун бугеб, гӀалимзабаз бачӀун бугеб жо. Балагьиз ккола, гӀинтӀамиз ккола, цӀехез ккола. Инсан гьабулеб жо суннаталъ рекъонищ би, яги бидгӀаялъ рекъонищ би. Гьединаб буго къагӀида. Чияс тӀалаб гьабиз ккола жиндир хвасарлъи. ЩибгӀаги жо къабул гьабулеб, диналъул вацал, нилъеца аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам малъухъ гьабун гурони. Диналъул вацал, церехъабилъун рукӀизе ккола суннат кквеялъеги лъикӀлъи гьабиялъеги. Церехъабилъун. цинги цоги гӀадамаз цогидас мисалги босе. Гьеб жо гьелъул буго жакъа бицине, иншаллагь, тема. ГьанцӀан бицараб букӀана, диналъул вацал, цебе хабараб хутӀбаялъул ракӀалда щвезаби кӀочарав чиясе. ДугӀа гьабулеб мех дугӀа гьабизе малъулеб буго Аллагьас. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Гьадин гьабизе ккола дугӀа. Гьел гӀадамал жидеца абула: «Я Аллагь, дуца нижее кье, нижее кьолел руччабаздасан, ай, нилъер лъади руччабаздасанги, нилъее кьолел лъималаздасанги бер рохулеблъун, ай, нилъее балагьараб махалъ нилъ рохулел, ритӀухъал, ритӀун чӀолел гьединалъун кьела нилъее руччабиги лъималги», гьединги дугӀаги гьабила. «واجعلنا», я Аллагь, нижги гьарела, «للمتقين», Аллагьасдаса хӀинкъарал гӀадамазе, «إماما», имамаллъун. Ай, нахъ нижеда, нахъ гӀадамал рилълъулеллъун гьарела ниж. Ай, ниж мисаллъун гьарела. Нижеца цо лъикӀаб гӀамалги гьабизе, цинги нижедаса мисалги босун гӀадамаца цоги гьабизе. Гьедин малъула Аллагьас дугӀа гьабизе. Кошаб мисал босизе гуроха, лъикӀаб мисал босизе. Кошиял жаниб имамаллъун рукӀичӀого ругезе, лъикӀиял жаниб имамаллъун рукӀизе. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, عن جابر بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه قال: كنا في صدر النهار عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ниж рукӀанила цо, ай, къоялъул авалалда, ай, радалгоха. Радалго рукӀанила аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, فجاء قوم عراة مجتبي النمار أو العباء. БачӀанила аварагасул цо къавм, къафила, бачӀанила квасул, гъоб заманалъ квасул щиб хабгули, гьадинаб цо материалалъул, бакьулъ каратги бахъун, бетӀералъ гъобги хун, гьанис буккис буккун, башилада гьебги тӀаретӀун, язихъго гьадинаб вид биялъ гӀадамал рачӀанила, متقلدي السيوف, цинги жудур малъараб жо гьабун, ай, аварагас малъараб гьабун, къватӀир рахъизе, жигьадалъе къватӀир рахъизе хӀадурлъун, хочбиги цадахъ рачун. عامتهم من مضر. ГӀемерисел гьеб бачӀараб къафилаялъул рукӀанила гӀемерисел Мудар абураб къафилаялъул, гьезул къокъаялъул, гьезул кьибилалъул. Гьеб кьибил буго, диналъул вацал, Мудар, бищун хирияб кьибил бикӀулеб. Аварагзабиги гьенис рещтӀарал, ункъавго имамги гьезул кьибилалъ вукӀарав, гьенис бачӀараб тӀелалъул. Цинги гьединаб къуватаб кьибил букӀана гьеб. بل كلهم من مضر абу, даже киналниги почти гьеб кьибилалъ рукӀанила. Гьеле гьединаб цо язихъаб, гьединаб рукӀарахъ гьезул рикараб махалъ, فتعمر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасул гьумал кьер хисанила, гьумер хисанила аварагасул. لما بهم من الفاقة, гьезда бихьун бугеб, гьезда бихьун бугеб къварилъиги, гьезул язихъги бихьараб махалъ. فدخل, рукъу жанив лъугьун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ثم خرج, рукъус къватӀиги вачӀун, فأمر بلالا, гъудинаб гӀадат букӀана гъоб заманалъ аварагасул, цо жо гӀадамал ракӀалде къвараб мах, как ахӀи тӀамулеб букӀана Билал. Цинги амру гьабуна Билалида, فأذن, цинги Билалис цинги какги ахӀанила, فأقام, къаматги гьабунила, فصلى, какги банила, ثم خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги Аллагьас, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хутӀба гьабунила, فقال: يا أيها الناس, я гьал гӀадамал, اتقوا ربكم, нуж Аллагьасдасан хӀинкъа, الذي خلقكم من نفس واحدة, Аллагьас нуж рижарал цо нафсалдасан, ай Адамидасан. وخلق منها زوجها, цинги гьев Адамидасан гьесие жиндиего, жиндасаго чӀужуги йижарав. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, цинги гьев Адамидасанги ХӀавадасанги тӀуритӀанила гӀемерал бихьиналги руччабиги. واتقوا الله الذي, нуж Аллагьасдасан хӀинкъе, гьединав Аллагьасдасан, تساءلون به, нуж Аллагьасдалъун гьарулев, ай цо жо анус гьарулеб мехалъ жив Аллагьасдалъун абулев, гьединав Аллагьасдалъун гьарейила нуж. والأرحام إن الله, والأرحام, ай нуж Аллагьасдасан хӀинкъайила, нужеда, нужер рахӀму, силату рахӀму, гӀагарлъиялдасан, гьеб тӀезабиялдасанги. إن الله كان عليكم رقيبا, хӀакълъунго Аллагь вукӀанила нужеда, нужер хал кколевлъун, кутакалда хал кколев, нуж рихьулевлъунги. Гьаб сундаса бицунеб, диналъул вацал? Аят рещтӀун гьеб бакӀалда, аят, гьеб аят цӀалула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, нуж гъозулго тухумалъ рукӀулел гӀадамал. Гъур рихьараб мехалъ гъозие гьабизе кколеб силату рахӀмалъи ккеялъ бицун буго гьаб сагӀаталъ. Цинги цоги аят цӀалун буго гьеб бакӀалдаго: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», я гьал иман лъурал гӀадамал, нуж Аллагьасдасан хӀинкъайила, «ولتنظر نفس ما قدمت لغد», нуж балагьила метерисеб къоялъ нужеца нужее гьабураб жоялда. Ай, метерисеб къоялъ щиб нужеца нужее хӀадурун бугеб, гьелда нуж балагьила. БичӀчӀиларищ авараг асхӀабзабазе сундул бицулеб бугеб, сундуй гӀоло аяталги рицараб, сундуй гӀоло аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб цинги хитӀабги гьабураб. «فتصدق رجل من ديناره، من درهمه، من ثوبه، من صاع بره، من صاع تمره، حتى كان ولو بشق تمرة». Байбихьанила асхӀабзабаз цояз диргьам рехи, цояз динар рехи, цояз цинги чамасдакалъул сагӀ рехизе, цояз даже биххун цо чамасдакцин лъунила. Ай, гьеб буго общий къагӀида гьабураб жо. А начало лъисан бугеб? «فجاء رجل», гьаб хутӀба гьабун хадув вачӀана асхӀаб, «من الأنصار», цо ансараздасан, من الأنصار, ансараздасан, ансаралги мугьажиринал, диналъул вацал. Ансарал руго мугьажириназе квербакъа, гъоркь Мадинаялда гъоркь рукӀарал гӀадамал. Мугьажиринал Маккаялъ гьижра гьабурал гӀадамал. «بصرة», цо гьадинаб, цо чантагӀан жо босун вачӀанила гъов, мешокгӀан жо. «كادت كفه تعجز عنها». Цо квералъе бачизе кӀолацин бучӀила къазигӀан. «بل قد عجزت». Даже бачизе кӀочӀого, цогидаз кумек гьабун хӀалиц бачанила гъов. قال, гъос бос-бос гъоб лъолцин гъов аварагасда цеве, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «ثم تتابع الناس». ТӀоцебе гъос лъола, цинги гьесда хадуб байбихьула цинги асхӀабзабаз киназго лъезе. «حتى رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», гьаб хӀадис бицарав чияс бицунеб буго, жиндир авараг вихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «يتهلل كأنه مذهبة». Гьесул гьумер букӀанила, гъодинаб хисун, гъодинаб бокьунгутӀи къадар хисун хадув, гьагъадин асхӀабзабаз нуца бицараб жоги босун, гъози садакъа-хайраталъе гъол гӀадамал гъура рачӀидал, кенчӀелеб букӀанила меседил хӀерчӀанде. Меседил хӀерчӀандин гьедин кенчӀез байбихьана аварагасул куц, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин вукӀана асхӀабзаб, диналъул вацал. Щиб гьабунда авараг рази гьавила, щиб гьабунда аварагасул суннат ккола, гьелда хадув гьадин балагьун кӀалди балагьун чӀарал. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила гьаб бакӀалда, гъов чиясе, тӀоцебе босун вачӀарав чиясе мисаллъун. Гьелъие абураб: «من سن في الإسلام سنة», садакъа буго, диналъул вацал, суннатаб жо. Щив чи вугониги жинца исламалъ жаниб суннат чӀваго гьабурав, суннат чӀваго гьабурав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат чӀваго гьабурав, «حسنة», берцинаб суннат, «فله أجرها», гьеб чӀваго гьабуралъухъ гьесие бугила гьелъул ажру, «وأجر من عمل بها بعده». Гьесдаса хадув, гьес гьеб чӀваго гьабун хадув, гьесдаса мисалги босун, цогияс гьеб гьабурабщинаб жоялъулги кири гьесие бугеб. «من غير أن ينقص من أجورهم شيئا», гьецияз гьесда хадурлъун гьабурал, гьезул ажруялдасан цогӀаги жо нукъсанлъиги нукъсан гьабичӀого. Гъозиеги ажру, гъоз гьабурагӀанаб, гъов тӀоцебе гьабурасеги ажру. Гьебго жо буго, диналъул вацал, исламалъ жаниб: «ومن سن في الإسلام سنة سيئة». Щив чи вугониги квешаб нух чӀваго гьабурав, квешлъи малъарав, квешлъи гьабурав, квешлъи цӀарав, ай гьелда хадув цинги гӀадамалги рилълъарав, «كان عليه وزرها», гьесие букӀунила гьелъул мунагь, «ووزر من عمل بها», гьеб дуца малъараб, дуца бачӀараб гьеб квешлъиялда гӀамал гьабуращинал чагӀазулги мунагь, «من غير أن ينقص من أوزارهم شيء», цогӀаги мискъала заррагӀанаб мунагь, доб мунагь гьабурал гӀадамаздасаги нукъсан гьабичӀого. Гьелъ буго, диналъул вацал, жакъа телефон букӀула бачӀун цо хъулухъ жо рехун чиясухъ. Гьас просто интересалъе гӀоло, босун рехун цоги бажараб ссылка гьабун. Жив балагьун щвараб мунагь гьечӀого, жинца лъураб суннат, чӀваго гьабураб квешаб суннат, каждыйасда рехараб, каждый балагь-балагьарасе мунагь бачӀеб гьас. Гъоз рехаралъухъги, гъобаз дальше рехаралъухъги, пока гьеб жо интернеталъ тӀагӀизан, дуц рехи сабаблъун гьеб бихьаращинав чиясул гьеб мунагь бачӀеб гъоз рехарав чияс. Гьебго къагӀида, цо лъикӀаб гӀамал гьабиз, цо суннат аварагасул, хӀадис, аят реханани, гьелда гӀамал гьабуращинал чагӀазул гьеб кири дуба букӀула, пока гьеб интернеталда жаниб гьеб бугегӀан. Гьединаб буго, диналъул вацал. Гьелъ цо квешлъи гьабулеб мехалъ чияс, гьекъон ватаниги, зина гьабун батаниги, анаша цӀан батаниги чияс, жинца жиндиегоги гьабун бахчун тес ккола, диналъул вацал. Гьабун гуро жив кӀчӀечӀунани. Гьабун гуро жиндир шагьват бергьинчӀун бергьун, шагьват къеда жинда бажаричӀунани. Жинцаго гьабун бахчун гӀаги те гьеб. Цогиязеги предлагать гьабун, цогиязего мунагь жинда тӀад босичӀого. Ай, гъоз босарани, гьезие дуца малъанани, гьезие дуца кьунани, диналъул вацал, гьез цогиязда малъарабщинабги, гьез элъа гӀамал гьабущинабги, элъа мунагь бизмудинги. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه, гьесдаса бицараб хӀадис буго, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس من نفس تقتل ظلما», гьечӀила цогӀаги нафс зулмуги гьабун жиб чӀвараб, «إلا كان على ابن آدم الأول», тӀоцебесеб Адамил лъимералъе, Къабилги Гьабилги история. ТӀоцебесеб жиндир вац чӀварав гьесие, гьелъие «كفل من دمها», жакъа чӀварав чиясул, зулмуги гьабун чӀварав чиясул, гьесул квешлъи гьесие бачӀун гурони, цо бутӀа. Киб бохӀаги зулмуги гьабун нафс чӀварани, гьесие рихьул ажру, гьесие вас чӀвадал. «لأنه أول من سن القتل», потому что гьев вугин тӀоцебесеб чӀвай лъи нух лъурав чи. Гьелъ букӀине ккола, диналъул вацал, нилъ стараться гьабизе ккола лъикӀлъиялда нух лъезе, лъикӀлъи гӀадамазда малъизе. Гьеб мехалъ гьеб лъикӀлъи гьабуращинаб цо кири, гьез гьабуращинаб кири лъе бакӀлъи букӀула, гьезие жодоги гьеб кири щолеб букӀула. عن ابن مسعود رضي الله عنه, гьесдаса бицараб хӀадис буго, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: «من دل على خير فله مثل أجر فاعله». Муслимица бицараб хӀадис буго. Щив чи вугониги, гьесда лъикӀлъиялде чи тӀуритӀарав, гьеб лъикӀлъиялде гӀамал гьабуращинав чиясул гьесие бугеб кири. Ахирисеб хӀадис цӀализе буго: عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: «من دعا إلى هدى كان له من الأجر». Щив чи вугониги гьесда тӀуритӀилалда гӀадамал ахӀарав, гьесие букӀунила ажру, «مثل أجور من تبعه», гьесда нахъ рилълъарал, гьезда релълъарал, гьезие щвараб ажру гьесие бакӀалда букӀунила, «لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا». Гьезул ажруялдасанги гьесие щвелеб гӀоло нукъсанлъи гьечӀила. «ومن دعا إلى ضلالة», гьебго къагӀидалъ къосиналде гьесда гӀадамал ахӀарав, «كان له من الإثم», гьесул мунагьги букӀунила, «مثل آثام من اتبعه», киналгӀаги гьезда нахъ рилълъарал, гьеб квешлъиялда нахъ рилълъаращинал гӀадамазул мунагь гьесие байзе бугила, «لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا», гьесие гьеб щванилан мунагь гьабурал чагӀазе гьелдаса нукъсанлъи жо тӀиризе гьечӀо. Гьез гьабуращинаб мунагь гьезие жидеего щвезе бугила. رواه مسلم, Муслимица бицараб хӀадис бугила, رضي الله عنه. Гьелъ, диналъул вацал, цӀакъ асараб рукӀине ккола, хъулухъ гьечӀеб жо бицулеб мехалъ, хъулухъ гьечӀеб жо абулеб мехалъ, хъулухъ гьечӀеб жо гьабулеб мехалъ. Дуца гьабурабги, дуца абурабги нахъ гӀадамалги рилълъун, гьезулги мунагь дуца баччун. Цинги мун хун ва ракьулъ инев гуз, дуца абурал гӀамал гьабуращинал гӀадамал, дуца гьабураб малъун тараб квешлъиялда гӀамал гьабуращинал мунагь, гьеб мунагь батӀи-батӀи гуз, пока гьеб мунагь гьениб цӀагӀизе. Гьеб цӀакъ асараб жо ккола. Гьабураб мунагь балъго тес ккола чияс. Гьабун гури чӀечӀони балъго тес ккола, балъго гьабизе ккола. ТӀатун гьабураб мех букӀ балагь рещтӀун, диналъул вацал. ТӀатун гьабураб балагь рещтӀун. Цинги тем более, цоги докьа пасавасарин тан махалъ, гьеб вообще-го цӀикӀкӀула цинги. ГӀамма балагь рещтӀула махалъ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.